Saya mewakili dari Mas Andika Denatur. Ingat, Mas Andika Denatur. Ini nomor kontak WhatsApp-nya ya. Silakan Anda bisa catat. Kemudian mengenai detail produk dan juga selengkapnya penyakit, berikut uraian selengkapnya. Terima kasih. Saya tidak menjamin kesembuhan Anda ya. Jadi ini adalah paket untuk penyakit gonor atau kencing nanah dari Denatur Indonesia. Ya, obatnya sudah ada izin resmi dari BPOM, Dinas Kesehatan dan hal kapsulnya dari MUI. Kemudian kontak sudah ada di awal video ini ya. Kemudian ini saya lakukan karena saya tidak mungkin melayani lebih dari satu pasien secara bersamaan, sehingga kontaknya saya bagi ya ke orang yang mengunggah konten video saya. Denatur sedia di Tokopedia, Bukalapak, Lazada dan juga Shopee. Ya, nama tokonya adalah Mas Agil. Bisa catat Mas Agil. Kemudian untuk mencegah penipuan, mohon kontak hanya di area video ini ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gonor ya. Penyebabnya adalah bakteri Neisseria gonorrhoeae. Nah, bakteri ini menyebabkan infeksi pada bagian saluran kemih pada bagian dalamnya, sehingga muncul bengkak di bagian dalamnya atau mungkin luka. Sehingga tidak heran jika memang keluhan tersebut berlanjut, maka akan mengeluarkan nanah pada bagian kelamin. Jadi untuk gonor sendiri atau kencing nanah, ciri-cirinya hanyalah keluarnya nanah pada bagian kelamin, ya, baik itu pria atau mungkin wanita. Nah, untuk pada wanita biasanya lebih menggumpal dengan warna kuning kehijauan dan berbau, begitu, yang sangat menyengat biasanya. Dan keluhan-keluhan tersebut muncul biasanya untuk wanita karena ada perbedaan masa inkubasi ya antara pria dengan wanita. Kalau pria setelah terinfeksi satu malam saja, paginya akan langsung muncul gejala, misalnya keluarnya lendir, kemudian cairan pada bagian kepala, kemaluannya. Sedangkan pada bagian wanita itu biasanya tidak mengalami gejala apapun. Namun ketika nanti kondisinya sudah pada stadium lanjut, maka akan langsung muncul gejala dengan sudah pada kondisi penyakitnya, yang artinya sudah pada tahap stadium lanjut ya, dengan muncul keputihan berlebih menggumpal. Karena untuk gejala awal untuk pada wanita biasanya sama sekali tidak ada ya, artinya wanita bisa saja menjadi sumber penularan karena tidak bermasalah seperti sehat, tidak bermasalah pada bagian nisfinya, namun sudah terinfeksi bakteri tersebut, begitu. Nah, kemudian rekomendasi utama dari saya tetap Anda harus mau cek terhadap medis atau mungkin dokter untuk mengetahui lebih jelasnya mengenai penyakit tersebut. Karena untuk keputihan pada wanita itu tidak harus bahwa penyakit tersebut adalah penyakit gonor atau kencing nanah, karena bisa saja itu penyakit lainnya ya, masa detoksifikasi dari tubuh mengeluarkan penyakitnya juga bisa dari si wanita. Kemudian penyakit kelamin lainnya juga bisa ya, dari kanker serviks, karena untuk kanker serviks itu juga mengalami gejala yang sama. Hanya bedanya kalau untuk kanker serviks biasanya akan disusul dengan pendarahan. Nah itu. Jadi ada sedikit perbedaan ya. Nah, sedangkan pada pria itu biasanya untuk kencing nanah kalau tidak penyakit gonor bisa juga mengalami batu ginjal atau kencing batu. Ya, jadi penanganan utama harus ke dokter dulu untuk mengetahui lebih jelasnya mengenai penyakit tersebut. Ya, kontak sudah ada di awal video ini, jadi silahkan jika memang mau berkonsultasi dengan Denatur Indonesia, ya silahkan. Saya kira itu saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.